Halo, kembali lagi bersama Unu Teknik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik rekan-rekan teknik yang sedang berbahagia, pada kesempatan kali ini kami akan mengganti modul inverter, modul kulkas 2 pintu merek LG inverter. Ini modul bawaannya kerendam air kebanjiran. Sudah kami coba servis, ternyata masih nggak ketolong karena IC programnya kena. Ini bawaannya dengan kode FBR 82230423. Sudah kami belanjakan di online karena adanya di online, dan ini akan kita buka. Nah, ini penampakannya ya. Coba kita samakan seperti ini, berarti sama ya. Ini soket-soketnya dan kodenya sama, 0423 FBR 8223. Sama. Oke, coba langsung kita pasang. Sesuai soket aja. Nah, ini dia sudah kita pasangkan soketnya. Baik, selanjutnya coba kita running.
kurang lebih nunggu delay untuk inverter nyalanya ya. Bisa kita tunggu 5 menit. Oke rekan-rekan sekalian, ini udah jalan. Kita nunggu waktu jeda sejenak untuk inverter kompresor ini. Tadi pas 5 menit ya, baru kompresor hidup. Ini baru menunjukkan 0,4, yang artinya untuk pemesanan modul ini di online berarti berhasil ya. Ini modul lamanya sudah tidak bisa diperbaiki. Masalah sepele, terendam air karena banjir. Akhirnya kita ganti modul 1 set dan bisa nyala kembali. Masih 0,4 untuk inverter. Kebanyakan tipe kompresornya R600 dan dia bertahap untuk pendinginan sirkulasi freonnya. Ini masih 0,4. Jika sampai 0,8 atau bahkan sampai 1 ampere lebih, itu baru mulai naik karena perlahan tahap untuk pendinginan kompresor R600. Kita lihat dalamnya. Ini adalah luarnya ya, smart kompresor, smart inverter. Ini sudah ada hawa sejuk, artinya fan dari EPAP udah nyala karena kompresor nyala. Ini bawahnya sudah mulai ada hembusan dingin juga dari atas ke bawah. Oke, baik. Sini lihat kembali, ampere sudah menunjukkan hampir di 0,5, masih di 0,4. Lama-lama akan naik sesuai saturasi pendinginannya untuk kapasitas 2 pintu ini. Ini lihat kompresornya kecil, mungil, tipe R600, irit listrik, kapasitas 1/6 inverter. Oke, baik, seperti ini untuk kegiatan kita dalam penggantian modul dengan kerusakan di modul yang terendam air ya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Sampai jumpa. Assalamualaikum.